Lu fale mai lo fale talo ile nei tai au. Tui na atu le taulanga lau e kalesia o lo nuu mo mātou tangata. Mātou whanau na watu ile anganga paia o la wofio. Mafuta mai mātou ile tai au nei. Whamanu ia inai I mātou uma. Fo I atu le vi inga ia te oi. Whamanu ia mai la wofio le nei tāpua inga. I lo suafa Yesu. Amen. Fia Failauga atu I le tātou maftanga ni tai au. O le afo le tolu I le afiafinei, le taimi o le tātou Sauniga o le au mulimau. Afo le tolu, amtaina le tātou Sauniga o le au mulimau. Tuso salamu se la sulfitu alona foi mua ma le foi poelua au te fia faitauina. Vi atu ia ia Yehova o tau onu ese. Whanene atu ia te ia o tau tangata umalava. Awa ua tele lava lona alofa. Mai ia te I tātou. O le whamaoni foi o Yehova. E whawa vau lava lea. Ia o tau vi atu ia Yehova. Manatu, o whapena le tai au, I le mai tau atu I lumanei. Au maua le manoa o tātou mafuta whatasi ai. O tātou o mai tātou te ave le vi inga, o le whawhitai I le tua. Awa o lona alofa, e tu maulava lea e whawavau. Le lofa leo le tua o moli mai elo to soifua ai mai se foi o so mato wala. Lea ua tātou mawali nei maftanga to file mu. Ile nei sapati matanga o fie. Ia te ia lale vi inga o le whawhitai atoa ma le whamanu. O la mona o le tai au, e whanga e tia. Manatu o whapena I tātou umalawa taito tasi. E pei ona momoli mai e le tuolo to soifua. Ma so tātou ola, e iei nei tai au matango fiolon sapati. E avea ilo whatau waa, e fai mafofonga o le tātou tofi li nei tai au, le susunga le fai au ia Pastor Henry Ugapo. O le susunga foi ia Masoe Ning Lam. O le a molia o tātou manaonga I tālasanga, I lumo le tua li nei tai au. E mātou te whatalofa, ma whawheiloa I atuai le mamalu tele o le tātou tāpo inga li nei tai au. Mai lava I se matua se ia o lava I alo ma whanau. E whawheiloa I atu I le tātou mafutanga pele I le nei tai au. E le whangalo ina I la tau o lo mawhai o na maua lewa noa e tāpua I mai ai ma ota malawa. Mātou te whatalo whātu ia te utau. O wō mai māsani, ia iei le whamanianga le tua o maua lewa noa. Tātou te tāpua I whatasi ai le tua. Sili lea, whawhiloa I mwhatalo whātu leo ona le tua, e sunga ia Pastor Henry Ugapo. Filfilia li nei tai au lona sapati ala mai ele fina ngalo le tua. Tau ina ia whamanuia le tua I lana au ona. Ai maisa le Sauniga e tusa ma le vala uina
ele tua e mo moli ina lo na fina ngalo ine nei sapati pese lu se lau sumalaiva la tato tulai mam taina ili Sauniga ili nei taiao lu se lau se fulmalaiva le veinga o le tua tatu saili le tu talo lo matou te mao soifua e whawawau le langi matou te whawhetaia na ngalelei mana lofa silisili o la ufio yaso e ono le vai yaso o panga noa ese lo no i whiau mga luenga. Alo mawhanau ia o whaia fōi ia whainga malolonga le nei vaitaini. Mātou oro whainga luenga na i o mātou mātutua oro whaia le ngā luenga tele o le talo. Tu watu luma o lau fio ia le manuia o ainga e meise lau e kālesia. Mātou whawhitai le lava upu i le anga le leisi siro lau fio. Le nei o mātou whelua i tutono lau malu mātou whawhitai ai le pa ia ma le anga le lei o lau fio. Ona o wāwenga te tele ua e whaia mui mātou. Mātou fio mātou whelua i malou nuu. Le hese tala e whano noa ai o mātou lotu. E ui lava o nisi o ainga. Na iei fo ina i au pōngi sā. Ia e whawhitai ane mawhana o lau fio pe i o aupolo misi o umana i tuina mai. E iei le asu tele o lau fio mātou te toi whelua i ahi. Ma e pele i ai mātou. I le langi ma le ola e whawawau. Lo mātou te mau le langi. Sa unila mātou whalongo pe se alo finangalo mo mātou le nei sapati. Mātou talo te pena o lātou finangalo sa uni o mātou lotu.
So soani fo ila o fio, au tu lai la o auna, fa soa la o fio pa ia, fa mol fa manatu lan tapenanga, fa penau na matu fai me umalava, e vi ia ai la o fio ne sa patio matu fo yo matu ainga, o fa mani ina I matu ia o fio pa ia. Mantua ni sio mana onga le matu e kalesia mo le angai lumo le nei tau sang, matu talo ia fa tau nuina e la o fio pe atu sai mo lo fina ngalo. Mana tua ia, mana onga le lalolangi a toa I lau ngā luenga I tai wha mole vatu le mau tele ia I la tau, wha penau na wha lotu tele nai, ia tangata kirisiana uma o lau ngā luenga I le lalolangi a toa, mai se lau whai ngā luenga, ina ia maua le saunga le mueu lava na mātu whaalonga I tala o taua o mātu whaalonga ina, nei vai tau, ia o mea nei o wha ite o loa na e whetala iai, ia o se whamanatu le ia I mātou ma le mātou o langa tāpena pena, ia mo le nā langi ma le ola e whaavavau o lo mātou tau sinio iai. O le mātou talo le ta maa whaamole, whaafonga mai, ta lia mai la mātou o lenga le nei tūla ona o lo suafo Iesu. Amen. Watu sungal takono mole au ino tantu suwai mataulanga whaftai. Testing. No mai lo wala o Sauniga tātou te talo. E vi ia o ele atua I manuia sa e wha manuia mai ai lau whanau o lau e kālesia mo mātou a inga taito tasi. Le nei wa mātou whaafo I atu ia se furuai. Ato ai mātaulanga sa e petalai mai ai e ao no mātou whaia mai le loto malie. A wāmana onga o lau ngā luenga. Whamanuia I le a ao foa I o lau e kālesia. Ai sile ona e whamanuia I lo lātou tautua. E whaatali e le aso e te toia fio mai ai. O le mātou te talo lea I lo suafa Iesu. Amen. A whai o ilau tuspaia I le tai au nei. Ma nei a fo I le whaonga mai le nei sapati. Ia ai tātou te le I o atu I le tātou launga. Mawal tātou tusi whaitau. E le tusi o le ngā luenga ma tā upu e luas fulu marifitu. Ngā luenga I luas fulu marifitu. O le tusi e fia whaonga aina I le tai au nei. O le a tātou whaitau mai le whai upu mua mua se ia o I le toe whai upu.
E whape nei la lo na whaitawina. E lua u whai upu e whaitau mua mua. O na whaitau wai lea o le tau lua. A uma, o na whaasolo lava lea whapea. E tai lua tātou whai upu. Ia mo le whaitawina o le awhionga pa ia. A le atua, a mene. Maua lau tusi. Ia, si tātou tatalo. Le atua ua mātou tatala ina ua whionga pa ia. Mātou tatalo atu i le nganga pa ia o la ua whio e whesoa soa ni mai. O mātou whaitau ma le totoa ia ua whionga. O se alo u fina ngalo mo i mātou. I lo suafa Yesu. Amene. Ua tuu ina folau atu i mātou i Italia. O na lātou tu ina atu leo Paulo maisi tangata o fusfusia. I le taitai o le toa se lau. O iu lio le ingoa. O i le aua au kuso. Ona o se lea o i mātou i le waa. Ata mutiu. Matu wa atu. A folau wane i nu o Asia. Sa whaatasi fo i mai mātou. O Aritako le Makedonia mai te Salonia. Ua uma o na fōlau i le vasa whaakilikia, ma whaapāfulia. O na o lea o i mātou i mura, o i lukia. Ua maua foi, ai foi, e le taitai o le toa se lau, le waa Alesania, o le a fōlau atu i Italia. Wana tu atua i ai i mātou. Ua uma aso e tele, ma ua o i ona pō, e a whātia ai fōlaunga. Ua mawai fo i pō le anapongi, o na apoapoa i atu leo Paulo ia te i lātou. Ua whape atu, ali ie, o loo manatu, o le a tele le leanga, ma mau o mea i le nei fōlaunga. E le ngata i le uta, ma le waa, ai a toa ma o tātou wola. Ua angi maalie mai fo'i le tonga, wha te i lātou, ua maualo lātou manatu. O na tuuwa lea, ma folau wane lata i ke reta. Ua le pipine o na pesi mai ai o le wha te tele, o euro kito, kuto le ingoa. Ua sisi ai i lunga e i lātou, o na whai lea e i lātou di tonga fiti, ma sai ifo le waa. Ua fefefe foi nei la foia i le one fea veai. O na lātou tuu ifo lea o mea i lunga o le whanā. O na le lea i lea. Ua tele aso e le iloa ai le la po o fetu.
Ma ua tō ifo lea whātele ia I mātou. O na iu lea ina ave esea umalava, o lo mātou wha moe moe I le ola. Ua lewa foi le manatu I mea ai. O na tū atu lea o Paulo ia I lātou. Ua whai atu, ali ie, ua tatau pe ana o tau siusitai mai ia te au. Ma le tu vaa mai I ke reta. O na le mativa ai lea o tau. I le nei leanga ma nei mea ua mau mau. Ua whapea mai, Pauloe, aua te fefe, e tatau ona e tūilu mo Kaisara. Whauta foi, ua fōa I atu e lea tua ia te oe o I lātou uma ua fō lau ma oe. O le nei, ali ie, ia o tau whamalosi, a wā o te talitonu I lea tua, o le a whapea lava pei o na feta lai, mai ai ia te au. Ona fuatia ifo lea, ua iloa ai, ua lua fulu ngafa, ua whai titi atu. Ona toi fuatia ifo lea, ua iloa ai, ua se fulu male 5 ngafa. Ona fefefe lea ne I la foia I se ngawa. Ona lafo ifo lea o I la tou o taula, e wha I le taumuli, ma ua tatalo I la tou ina ia au. Ona wawae ese lea e tangata tau o maia o le tulula, ua tu atu ia tafea. A o le io o I le au, ua ai oi atu ai Paulo ia te I lātou uma e a ai, ua whape atu, o le se fulu ma le whale nei o aso, ua o tau whaatalitali ai ma le manatu natu, ma le manatu natu lava I mea e ai, ua le a ai foi sina mea. Ona whamalosi ai leo I lātou malava. Ona a ai ai leo I lātou. E toa lua se lau ma le toa fitua ngā fulu ma le toa ono tangata. O I mātou umalava e nai le waa. Ona lātou sala ese leo taula ma tu watu I le sami. Ma tatala fusi o foe uli. Ua sisi le lātau mua I le matangi. Ma whaasanga I le matawhanga. Ua la foa I foi I le tutolo. One. Ona toa ai lea o le waa. Ona pipi I mau lea o le taumua. Ma ua mausali lava. A ua malepe le taumuli I le maa losi o le ngaru. Ma le fai upo e whaasful ma le wha.
Malo le faitau, malo le onosai. Whaamanuia mai le atua i le faitauina o ana fionga paia. O te ofo lofa atu ma whaatalofa atu i le paia ma le mamalu o le ekalesia. O umo na whaaleo le anganga o le whaaftai ma le whaatalofa. Sungal to ina ya nonu malo. Ya ele tu ua ai le whaafeiloa ai ma toe whaatalofa atu. Mai tawina, lo tato mafuta ma le au na whaife au le sunga ya vilai ma le whalitua. Tua ao le sunga le teitai. Ia mātou te talia ma le anganga fiafia. Ia le mafuta mai le neitai au i tāpua inga i le atua. Whatalofa atu foi. Nisi ua whea lo tātou malu nei. Ia whaamalo le onosai. Whaamalo le fōlau. Ia whaamalo foi le tauatai. Ia i le tātou ngā luenga. Ia ua wha ngā solo. Whaaftaia ia le au whai ngā luenga. Sunga ya nonu malo ma le sunga ya masoe. Sa malanga foi sunga msoe ia leo wa tau mai whanua whaaftai mo talusanga mo lia whaamanuia tele le atua. O se whiau whiwhilia mo i tātou i le tai au nei ua whaautuina whapea o le a sau le a wha. Pa e whaatumutumu lima ai le tilo ma le vaava ai a tangata e kālesia ma i lātou o loo no nofo i totonu o New Zealand. E le o se matangi e tātou te whapeifo i o tātou loto ua māsani lava Wellingtone i matangi malolosi. A lo loo mai nei se la au e toi angau. Ai umahane ai toi aluifo i lona tūlanga e māsani ai. E au te fia tau atu ia te oe, o lea la asau lea wha. E iai lea wha lea o le a o mai. Ma natu foi e le ngata o lea wha, o loo whapenao na valo ia mai o loo tātou tilo ilo na taunu mai. A iai foi a wha o le o langa. E iai matangi malo losi o le soifuanga. E iai mea e afia ai le sio manga ma le loto i fale o le ekalesia ma ona tangata i aso faiso. Ia o le mau lava e tasi, ma le mana onga lava o le whiau. Be ready. Sauniuni. E le ngata ia wha o le olanga, a iai fo i le taimi e afia o mai eilo tātou wali o Iesu Keriso. Be ready.
Tāpena, sauniuni, ma ia o tātou iloa, e iai le taimi e tutupu ai mea nei. Pamtalanga le tuspa ia sa tātou whaitawina, i le tusi o ngā luenga ma tā upu e lua se fulu ma le fitu. Lea sa tātou whaitawina mai lava ilona amatanga se ia o ilona whaaiunga, o le tala masani i le ekalesia. Le tala e whaatatau i le malanga le apostolo Paulo e anga i atu i Roma. Peitai, na iai ia tūlanga na o iai le whainga malanga lea. Na awhatia, na whesoa ina, na iai tūlanga na toe lava a mau ai o lato soifua, maleola. A iai la le vaenga tā ua le tala leo te fia whaasoa atu ia te oe i le tai au nei. O se taimi tā ua, ina ua tu lai ai le apostolo ma avatu wana apopoinga, ma fautuanga. E tolu lava ni vaenga e fia whaataua ina, i le tai au le nei o na o nofo le ilalo. Pa mai ia le vaenga e tolu le tātou whaasoa. O mea nei o lapata inga, e whaailoa mai, a ele i tau nuu mai le wha. E le ise winga e toi lapatai mai aia o lea ua waangi mai le wha. Warning will always come before the storm. Ia o tele iloa ia te o tolu neva yaso. Ia ai ua tele au taimi ua whai masiaki. O le ale maalosi o le wha le ua o mai ai. O whea le ua o mai ai. O ani lapata inga mani ngayo inga. E ao o na tāpena iai le tangata malona a inga. Lona lua. A o mai le a wha. E le to iai se maalosi wha le tangata. E mawhai ai o na ia tau mawhai atu e taofi. E ave ese ai ia lou maalosi o lou poto ma lou to mai na o lou wha atali lava. O le a le taimi e pa ua e lalo lou fale. Ai o le a fo le taimi. O le a wha pēr o na le lea i le trampoline a siau whanau. O le vaenga lona tolu o le whiau e fia whaasoa i le tai au nei le kalesia e paulava le mea tātou te sao ai pe a whai ua o mai lea wha o lou talitonu ma lou wha tua i mea ua uma ona e tāpenaina. A whai ua uma ona tui mau ni lau papa e pui ai lou maota o lou wha tuanga lea. I will survive the storm. E mawhai o na whaasauina au mai lea wha. A whai ua uma o na whawhanga lau telefoni o na e whapele a o na pēma le pawa. O lo o lava matotoe le maa o lau telefoni. Tāpenanga mo taimi whapitoa. Ai maise lava i taimi e o mai ai le matangi. Paenga mua. Lapata inga ai le i o mai le wha. O le tele o lapata inga ua tau nuu mai. Ina ia tāpena pena ai a inga. Tāpena pena ai tangata taitotasi. Ia lava matotoe mea tau mawhai to tono lou maota. A wae le iloa po le ale tūlanga e o iai pe a umatu le wha. Mana tua lava whai sa moa e to tele lava i tātou sa tau sami whalau matai. I le tele o mea na au mai ina ua uma le wha. Ua to ulu whai. Ua le aini ulu. Ua lalo uma niu. Ma ua tele ia tūlanga ua whapena o na o iai le whaale angaina. O le tamau a inga o le atunu. Le teimil nei lea e maua lo tātou avanoa. O lai maua le avanoa e tāpena pena ai lou a inga mo le matangi. Nisi o lapata inga. Tu ina mai lunga upenga ta whailangi. Ia male teleo o vaenga o lo whailo mai a te oe mau. E le ai e le pepelo le a whale sau.
o le mea moni lava male mo. Fa mai a nisi o lapata inga tātou te maitauina I lunga upenga ta whailangi o le afale nei e mo o mia I lau tāpena I le taimi le nei a e leo se taimi o iluma. Prepare now, not later. Wa ai oe nei te ua le aisau tāpenanga e whaia mo le afalea o nā whaina ai lea o I tātou. E le tio le apostolo Paulo ina ua tilo ma va ai atu Paulo I le tūlanga o le matangi ma le meo le ao o ia I le tala sa tātou whaitauina. Na tu lai lava le apostolo ma ia whape atu. E le tatau o na whaawau la tātou whainga malanga. Tau nofo foi ama o whaatalitali. O le altai meo o meilea whaise o vili mai a tia. E le tatau o na whaia se tātou lotu I sa patil nei. Ona o le wha. Ai le ai. Ala maltai au. O la e langi le lei ma mata ngō fie ia le aso sa pati o le atua. Ai eila le meo lo tūsia le tala le nei le kālesia I te maitawina. I le whai upo se fulu ma le tolu. Whai mai whamtalanga tu spaia a o whaatalitali Paulo malana au waa. E tu ua ia le nofuanga o lo iai. Ina ua oma o na avatu le whautuanga e le whaalongo mai le taitai au malana au waa. Au wa whaalongo le tangata e ona ina le waa. Ona hangi maa lie mai loa leo le matangi. Whai mai whaaperetania ua hangi maa lie mai le matangi. E cento lava le sau e pe o le malu o le matangi o le tai au. Ai ta uala ia te au. Pamtalanga le tuspa iwa Peretania. Whai mai. And they saw their opportunity. Whai mai o lea ua o lato I lo atu o le awa noa le lei alea. E oso e lolo whai ngamalanga. Awa noa le lei alea tātou te o ese atuai. Awa no le leia lea ina ia mawhai ai ona o tātou wa ngai atu I le mea o lo tātou o iai le tātou whai ngā malanga. Tosi fiele kālesia. E iai taimi e whaasese ina I tātou I mea whapea. I lova ai atu I le oso ai o le la. I lova ai atu I le ai o se mea e ngā se. I lova ai atu I le langi le lei mai. Ona e whapelea o soli. E le ise makangi. E le ise e wha. E iei ata na tu o tangata I lunga. Ana nafi le afiafi. I le wa ai atu I le manaia. O se wa ainga fo I le afiafi e pe e fo linga mai. E tūlanga le lei me uma. Ia. E iei nisi e whai mai o le malu lea. Ai le I o mai le matangi. Tō Silvia, e whapea o malava lo tātou whaatalitali atu I le taimi e a whio mai ai lo tātou alii o Yesu Keriso. Ua le ai lava se mawhauwhau I mea o le o langa le nei malau tāpenanga. Ua e ewa I le lau whau malu. Ua pule oi me whai lo o langa. Ua pule oi au ngai o inga. Ua leo toi ma mawhatele ia te oe lau tāpenanga. When everything goes smoothly well in your life, the second coming of Jesus is no longer something that you look forward to. If I may learn from Talanga to spoil, this is what the Bible says. E whatatau I le tangata ua whapena o na leto e mana tunatu, mato e mawhauwhau I le awhio mai o Yesu. E pei lava o le tangata e whaatalitali I le o mai o le awha. Mo te Salonia 5 whai upe lua ma le whai upe tolu. Whai mai ua ua o tō iloa le lei lava. O le aso o le alii e pei o le ngaoi le pō. E whapea o na o mai ai. A wā pe a la tō whaiane. O lo o file mu. O lo o oso le la. O lo tu mau mea uma. E le ai se matangi. Ua le a whaina ia. O na o lea ia te I lātou o le whano whaafuasei. Whano whaafuasei.
Whai mai, i le taimi le ua whaape, whai tangata, matua i peaceful a mea uma. Saonga le mu. Ai ngalo ai a te i tātou. Aua e te whaatamala i lau tāpenanga. Aua e te whaatamala i lau sauniuninga. Be ready all the time. Aua e te whaatamala i lau no fuai. E la e dinga mea silo makua se ngongoa i lalo le piko ngā le whale le piko ngā le maasangi anga pe i pa o pe a angi mai le matangi. E se au e te popole o lo soifua le atua. E me whamtalanga tamai tai perfecta e le na waita. The world will not heed the warning. Men will follow their own judgment until sudden destruction comes upon them. Mai I lo le manatu, ma lo le mataala, ma lo le tāpena, o I le aso lea, e te ia I le fio mai o Yesu, ma ua le mawai se avanoa, tātou te tāpena ai. E ka le sia, o le ale lui mo o e mau I le tai au nei, au tātou tālia I le awha, ma le matangi malosi, e tau nuu mai, a leo nā nei o tai au. Ia avea e toi whaamanatu mai ia te oema, e au foi ona e tāpena, o ani mea o loo whaafatu ulu I lo mawhauwhau, o ani vainga o leo langa e au ona let go, o ani mea e au ona tu ese, ia e whaatalitali ma le mautinoa, a fio mai Yesu o lo walii, o lo whaola, o lo tātou tupu, e maua lo tātou wawanoa, I le langi ma le ola e whaavavau. Mai ngai lua. Mai o le matangi, po a wha e mawhai o na ave e se ai, mea e mawhai o na whai e le tangata, mea e mawhai o na whai lo malosi, mawhai ai o na e le toi manatua ina se mea. Mai te whiulawa I te tangi, mai e whapeifo, oi talo whae, a ua tuai. Al mea lea lena tupu I le tala lea, sa tātou whaitawina, tusi o ngā luenga ma tā upe lua sifu ma le fitu, whai upe sifu ma le whā, ma le whai upe sifu ma le lima, whai mai le whaamtalanga tu spaia, ina ua tilo atu, ua see lo lātou sā, ma ua halu lo lātou whai ngā malanga, ai whai mai ai wā aia ai loa, ua o mai le a whātitele. Mea ia sa le italia ina, e le taitai au, ma le tangata e ona ina le waa. Le fautuanga ma le tua lalo sa tu ina atu le apostolo Paulo, e le tatau o na faa wawina la tātou whai ngā malanga. Ai ina ua whai mai, ua hangi mai le matangi malie. Na whai mai, this is our opportunity. O tātou wawanoa nei, tātou wolo. Whai mai le tala. Ina ua aluatu le whai ngā malanga. Ai sawa I loa le a wha o longa I ngoa nga. E le o vai anu. A o euro kuto. Le ngoa o le a wha. Pa mai sau le a wha le nei. Ua ave le wa. O le whamtalanga o lo tu sia il tu spaia. Pa mai ina ua maua le a wha le wa. Ua le ai se mea e toe mawhai o na whai ele. Ele au waa, lan mele o tupu. Ua ave e sea atu ele matangi ma le awha, mea e mawhai o na whai ele tangata. Ta ua I o le whamtalanga leo o lo vase atu. O lo tu atu ele laina. Whai mai le whamtalanga Paulo. Ale tuse o ngā luenga. O na mātou tuu watu ai lea ma ua le lea. Aperila, so we gave way to it and were driven along. Ua leo toe nofo se isi le foeuli. Ua leo toe tau mawhai e toso mai le lao le waa. Ina ia sao ai le alu. Ua leo toe iai se ngā o inga e whai paulava le mea lea ua whai e le au waa. Tia il waa. O whea e angel makangi, kako wo wako e makako. Whea o iai le malosi whaltangata.
Feo iai le ata mai ma le poto faa le tangata. Feo iai le manatu e mawhai o na o whaia se mea e tū atu ai. Feo iai ia le experience a le taitai po le tangata e ona ina le vaa. Feo iai ia tūlanga ia e mawhai o na whaia se mea. Talo whai. Le kalesia ma le tatou maafutanga a o ina fio mai Yesu e le i whaia sa tātou tā penanga. E le ai se malosi wha al tangata. E le ai se poto wha le o langa nei. E le ai se mea e mawhai o no tātou whaia. A wā o lea ua fio mai lo tātou walii whaola. O le ase le sona mo tātou tā pena nei. Sa uni nei. Awa a o mai a soleanga, a o mai le taimi a fio mai elo tātou wali i whaola. Ona le ai leo so tātou malosi, tātou te tutu atuai. Ele ngata ua le ai se malosi, a le taitai malanga, Paulo ma le au waa sai ai lunga le waa i lea taimi. Ai eila ma le isi mea lea na tupu i le tala, o te le loa pena o tau mauaina. Mafua angalna na whaitau a toa i le tala. I le whai upu e lua se fulu, whai mai ua tele aso o le loa ai le la po o fetu. Ma ua tō ifo le a wha tele ia i mātou. O na i ulea ina ave e sea uma lava o lo mātou wha moe moe i le ola. There was no hope at all. Ina ua tawhea le waa. Ina ua hangi mai le matangi, sau le wha, pau lava le mea lea ua iai o le tuu o le waa e alu. I o waa o ko meki fo i e a. Ua leo toi popole. Awha mai ina ua whai pea le mea lea. Na o oi fwai ma le langona lea i le tatau, na o oi se tangata ke usiano. E le tatau na o oi se tangata whaatotua. E le tatau na o oi se tangata aso fitu, o le toia fio mai. Ua o ifo le langona lea, woi. Ua le ai se ola. Ua le ai se wha moe moe. Ua le lopo fea tua iai le nei sāwalinga. May all hope is gone. Le ai se mea. E le fina ngalo lea tua le kalesia. E le fina ngalo lea tua e te o i se tūlanga whapea. E te whaapea i fuai lo soi fuanga ma lo wolanga o i woki ia kun ngaro. Ua le ai so wha moe moe. Ua le ai se mea o te toe hola ai. E mafua nei mea uma. O no lau tapenanga. Ma lau sa uniuninga. O le tapenanga ma le sa uniuninga o le mea whaito atasi. O le vāo oe ma le atua. E fesoso ani ele ngā luenga whaale e kalesia i teimi o tāpua inga. Ai e te alu lava oe ia. Ina ia sa ili le atua i lou taimi whaapitoa. Awa a whai ai le leilau tāpenanga. Ma le aiso wha moe. E whaape nā foi. Pe a fio mai lo tātou alii o Yesu Keriso. Luka i lua sumaletasi whai upo i lua sumalelima, ma le whai upo i lua sumaleono. Te i tātou whaitau whaatasi e whaala mai ai o tau whaitau. I oe le kalesia, e whapena le aso e fio mai ai lo tātou li whaola o Yesu Keriso. Awa nei tua ina ai se tangata tā, au te leilo le mea, au te leilo e tupu se mea whapea. E iai le taimi, e tātou te wheme mea ai. E iai le taimi o mai ai le atu atu vale o tātou loto. E iai le taimi o mai ai le oti, ona o le matau. Aisea, ona o le tāpenanga e lei whaia le lei. Whamtalanga tamai tai perfecto e le na waita
I lana tusi o le fina ngotele I tu lau e ono se lau luas fumale ono. Se I o atu le I tu lau e ono se lau luas fumale iwa. Whai mai I taimi whaingata, the time of trouble is just before us. O a whai o lo tatu tala noa ai o mea e o mai mao. Ai eile mea I tua atu. Whai mai a ia, the powers of earth will be shaken. The people of God will be preserved. E leo leo ma tausi e lea tua ona tangata I taimi whaingata. Ta pena le lei usoe, tua whawhine, ta mati nā whanau ma le ekalesia. Ta pena le lei a waile aiso tato malosi e tu atu. Pe a o le aso e a fio mai ai lo tato wali o Yesu Keriso. Maenga lo na tolu le tato wha malosi. Pa mai o le wha atua e wha asao ina ai. Faith brings final deliverance. Ngā luenga lo nam tau pue luas fumale fitu, whai pue luas fumale tolu, se ia whaangata ele whai pue luas fumale lima, se o tātou whai tau whatasi, wha amole mole, whai tau. Whafofonga o tau le kalesia I le talia le tangata, e ui lava o lo o a whaatia le whai ngā malanga. E ui lava o lo o iai to tonu o le waa o lo o whea to whai solo e ngalu ma pe au so o sami. Ai whai mai ia o le tangata e whaatua tua I taimi o a whaa. Whai mai lan whamtalanga, on o au o te au na e iai lo o tua. I have a God. Not just a God, a loving God. Not just a loving God, a redeemer God. E iai lo watua. O lo watua lea o te au na iai. Ta ua I o upu I o lo I le tū le whaperetania. Whai my God to whom I belong. Le kalesia mare aingo le tua. Young people, you belong to that God. O lo atua lea. O le atua lea tātou te au nā whātasi ai. O le atua lea whai mai a o I nā whātia le whai ngā malanga. He will stand next to you. Tala nā Paulo. Le atua e le sola ese. Le atua e le tu la fuai o na tangata I taimi whaingatā. Le atua whai mai e tu mau. Le atua e sila mai, ma lofa mai, e manatu mai. Moli mau a Paulo. Ie whaalonga e whaapese moli mau le wali ia. Ma tato uma. Moli mau le tangata e whaatuatua e iailo na tua. E pipi I le atua, e auna I le atua, e ifo I le atua, e vivi I le atua, e pese I le atua. E le wapea e alo e whainga luenga sululo le atua le tanga. E misa lo ma le tua o ingalo le atua. Le ai. Pe mai Paulo, e ao ono tau whaamalosi. Aisea, le anga foi o le na whaali le atua ia Paulo e peo le whamtalanga le tuspa ia. Na whaali le atua ia Paulo I taimi o le pō, ma whaai lo iai. Paulo e ke le oki I. Paulo e le ngata I lau whai ngā malanga. E le afe moe I le waa lea matangata I o lo o ai. Le ai. You will reach your destination. O le destination na Paulo le iai o Roma. E te o iai. Ai mai taula o e le kalesia mai tato uma. I le tala le angelua le atua na awina mai le atua e alu ia Paulo, e whaamalosi Paulo, I upu nei, aua e te fefe. E le mawhainga e sau whaamalosi le kalesia. A e le I whaamalosia mua o e le atua.
Ameni. O le ala lau mea la asau wha malo se le karisi. Pe a whai ele wha malo se tu le tua ia te oi. Ai o le mafuanga lea na tu ai lunga Paulo. Male mauti noa. O ia e iai lona atua. Wha malosi mai le atua ia te ia. Lea lana ia whai atua i loa ile au waa. Ali ie. E oko ke pala a ai. Aua tau te loto vai vai. Aua tau te fefefe. Ai sea. Mai aia. Ia o tau wha malo losi. Aua o te tali tonu i le atua. O le asa o tali pe a lui lo whatotua. O le asa o tali pe a whai e lui e se isi le atua lea e te tapua iai. Pe whamata e te tali atu e pe o le tali a Paulo, for I have faith in God. O ai tele me lui e oe le e laulangi nei, e lui oe i lau ngā luenga, e lui oe i lau aonga, e lui oe i to tonu o lau ainga, e lui oe i to tonu o le ekalesia, e lui oe i kapaka, e lui oe i lalo la au, e lui oe i so se mea. Ai whamata le a e whawaiwai ai. E le tatau. E le tatau. Ina wa umo na whaamalosi atu Paulo, pai mai whai upo e tolu sumatasi. Mau e masani o na whaonga e Failauga. Ia pe ao ina tātou tala noa i le tala lea. Pai mai Paulo ua whai atu i le taitai o le toa se lau ina ua iai le fuafuanga tangata. O le ua tilo tilo atu, o le isi foi opportunity e sola ai. O lea fo wa ai atu i le matango fio le avanoa, o lea wala lata atu. Pa mai loa i la tau kako feo soilo i fafo malwa. O lo tato wa vanoa le leia le wala lata mai ia le ele. Tato feo soilo i fafo malwa. Ai fa mai le fautuanga Paulo na ave iai. I le taitai o le toa se lau matangata tau. A fai e le tu mau i la tau na i le waa. E le mawhai o na whaolaina o tau. But my then Paul said to the centurion and the soldiers, unless these men stay with the ship, you cannot be saved. In another translation for my, unless these men abide with the ship, you cannot be saved. Le kalesia po a fainga tai to tono lo ainga young people, if there are problems in your family, stay with your family. Stay with your family. Ele faingo fie le o langa le nei, but you need to stay. Ai fa le tonu to tono le kalesia ma ainga le tua. You need to stay put. Mana o mia lo tato tu mau. Awa alta ua i o le fautuanga le a Paulo na ave. I le au waa ma le taitai o le toa se lau. Tātou te mau ai i a le vaenga tā ua o le tala nei. Awa pea tātou wo o le whaai unga. O le talia ina o le fautuanga lea. Na le mau ai se soifua. O le talia ina o le fautuanga lea. Na sao umai tangata. O le talia ina o le fautuanga lea. Na tau nuu ai Paulo i le mea na ave le atua e tatau o na alu iai. A whai e lau tuspa ia se koe su e kasi a whamulmuri. Ai lei uma whai tau ngā tuspa ia o le neisa pati. I le whai upo e whās fulu ma le tasi se ia o le whai upo e whās e fulu ma le whamulmuri. Su e lau tuspa ia. Ngā luenga e luas fulu ma le fitu. Whai upo e whās fulu ma le tasi se ia o le whai upo e whās fulu ma le whā. Se i tātou whai tau whātasi ei whamulmuri. Whai tau.
O le taunu unga le na o le tala lea le ekalesia. Mai tau atu i le ata e pe fōlinga e whapela uma ale mea na o i le wa. Malepe. A le fautuanga le apostolo Paulo ina ua filifili la tau e fasiotia disi. A wao tangata nei o tangata pangota. Ai o le fautuanga le apostolo Paulo na afu ai o na tau nuu uma i le manuia. To te sila fia le ekalesia e whapena la tātou sa valinga i le o langa nei. E ei taimi e lunga la lo ai, e ei taimi e whaingata ai, ai iaia le puipuinga le atua ia te oe mahau. Ina ia tau lau o le whamoemoe. I le aso e fio mai ai Jesu, tātou te maua ina le tusi o mātai o mta upe lua sumarwhawha, upe ton sumartasi. Whai mai e au ina atu foi e ia o ana angelu, ma le leo tele o le pū. La tau te whaapoto poto foi i e ua filifilia e ia. Mai mata matangi e wha, e a mata i le tasi tulu inga o le lalolangi, e o i le tasi tulu inga. Le kalesia e tatau ona e iai e tatau ona o iai to tonu o le whainu mera lea. E tatau ona o tato iai le taimi lea. E tatau ona o tato iai le avanoa lea. E awina mai ai e le atua ana au angelu. E whaapotopoto le au whaolaina, le au onosai, le au tutu mau, o tangata sa tā pena, ma sauniuni, i le aso e a fio mai ai le alii. Whamtalanga tamaita e perfecto e lena waita whai mai. In the time of trouble, God's people will not be free from suffering, but they will not be left to perish. E iai a whaingata i leo langa le nei. E iai lui. Ai le tu ulafo ina ai tātou e le atua. O le ase lui o loo e whea ngai ma oe. O le ase mea o loo whapena o no tātou maitau wina i le neiso i fuanga ma leo langa. A whaatalitali e le a whao vai anu. I le taimile nei. Ni le sona se tolu e tātou te maua mai le neitala. O lapata inga e tau nuu mai a te oe mau, ai le i o mai le a wha. O le a wha, e le toe maua iso tātou malosi, ma so tātou poto. E whai ai se fuafuanga. Ai ma whai ono tātou whasauina. I mea sa tātou tāpena ina. Ma lou talitonunga, ma lou whaatuatua i le atua o loo tu mau pea lana tausinga ia te oe mahau. E kalesia, be ready, sauniuni, kai aole sa ueleafa. Ono Yesu, amen. Ia, walau lia le tātou au fia, le tātou e kalesia, tātou tutulai, ai au maia le nei sauninga i lona mutaanga vi inga o le atua i lunga o le tātou i. What a day.
tangofie le aso. Le atua e ai taimi e tutupu ai ia mea ilo mātou o langa. E wha manatu mai ai a te i mātou le aso e te toe fo'i mai ai. Whawhitai le awa noa sa mātou wha asoa ia ua fionga paia. A se awa noa fo'i e toe wha manatu mai ai a te i mātou. Aua nei o mātou wha atala le ila mātou tāpenanga. O mea o le nei lalolangi e muta e iei le taimi e umai. A o tu atu. O lo iei le manuia ua e tāpena ma e saunia mo lau whanau. Ia e wha loto teleina i mātou ma wha malosi a te i mātou. Aua le wha vai vai i le nei o langa. A ia mātou wha malolosi mo mātou whinau. Se ia o i le nā aso e matala i le langi ai a fio mailo mātou wa li o Yesu Keriso e awina atu i mātou. Whamanuia i lau e kālesia e a mata mai lava i ta māmatina mātutua. O taitai o lau ngā luenga, alwa senga toi ina mo lātou whalitua. Loa loa le kālesia i nei a mātou talavou ma whanau iti. Ai maise a mātou uso a mālo. Mafuta mai lau a fio, i toi taimi o lo o tutoi o lo sapati. I lo suafa Yesu o mātou tatalo toi nei. Amen.